engobani ba bala bayakhuluza ngawo qha umthetho wethu ntoni amadimoni okwesibini ngexesha kwakugula uNomalo lo ehlala apha wayegulile apha endlini yafika ngempela zethu bona abasekho lo lapho aphinde wagula silapha endlini nasekliniki xa sifika kodwa ihaya yakhe isokele yakhe ikwiqondo engazange labona sengakaye e-side p xa sifika phaa kodwa ngafonline wabhubhe elayinini amen i-security ngoba bhubhileyo zathi makabizwe i-paramedics because sebhubhile amen so kwacaba naye i-ambulance ayizofika ngoku ngokuqakelela ndibhidi awalayishwa kuyo asekela calapho amen ngoba sejongele le nto mthandazela wavuka futhi uvuka kwakhe bathi makaye wegqirha amen emveni koko afika amadimoni athi makahambe akuhlele nalini ndandokayidakile bahlala entombini yakhe ubike umntu okwaziyo ukuthandana because bikaseninzi ungenziintombi yakhe kodwa ngapha sile bathakathi bemuntu yakhe amen so waswela lini wahlala lalini xa efika pha wabhubha futhi ngala mini azobhubha ngayo nohluko obuqhelekileyo bafika bathumela oothola abakhombi uba abathatha ifowuni enze ndiyakwazi umfowunela umnganoluthola ifowuni yam nyanyana kunanto la makhona lam kuthiwa adlula onke phaa ngabo-ASIC emveni kuba enike nefowuni yam ezantsuku mna ndingenefowuni ngayo wabhubha lapha xa befuna ifowuni uba heyi lo mntu akasathethi akasavuka apha abandifumane efowunini yaqonda usatani uyazini uba ndizobe ndifowune avuke nam lo kodwa ndibetheni ndifuna umbulala amen so akukho nto eyenzekayo engathi yinto enormali into efana uyenzeka but ithunywa yimimoya emdaka abehlunko lebo umoya omdaka usuthunywa ngumntu othi unothixo athi zonke inkonzo mavala ngakube khona eyakhe yodwa inkonzo amen isilungu nje kuloo ndawo leyo amen ngoba abantu siqale sishumayela sonke etraining sikholwa sonke sithi uyesu yinkosi sinte bangabaphile sithi ngegama kayesu ngoko bayiyekile igama kayesu bayibeke ecaleni nebhayibhile bantu masembe sinenkonzo yokuhlanjwa abantu sinenkonzo yona ninika amayeza andithi mambhele wakwadibana nomntu phaa siya ngaba sendleleni ngaserenkini wathi ningakhe nizapha nje nizakudibana nentontoni into onceda ngalapha amen aba bantu abakubizeli kuyesu ababizeli kuthixo bakubizela ngayesu amen aba kodwa hayi sisiwahli esi kanye ukuthi hayi yintsebenzo le kanye ukuthi hayi yikhombo le kanye ukuthi hayi ngumadudula lo kodwa unikwa ngumfundisi amen xa ujonge ebhayibhileni ayikho yonke into bayenzayo amen basebenza nje uba makukwenzeka imali kubo kuphila abantu kwenzeka imali kubo phendi bagule noba rabo amen nanso ke ngoyinto eyenziwayo nalaa mntu esithi masivayo inkonzo kusebenzela imali nayo ibe ngakuyi amen le ndaba inye ukuthi uyoshumayela edebheni xa ndibale